Ketkari çapemeni destpêkê de dixwazim îro wek zanin roja zimanê zikmakî ya cîhanê serî da vê rojê gelê Kurd û hemû gelê cîhanê em pîroz dikin. Ev du roja hûn jî kedû emegekê mezin didin. Wek tê zanîn Tecrit'e ku li hember rêberê gelê Kurd birêz canan tê meşandinê eva nêzîkî sê sal e tu agahî jê naygirtin. Em desthilatara jî dinêrin 5 Nîsanê 2015 wata ku Tecrit giran kirin biryareke şer dan hember gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê de biryareke şer dan. Eva şera jî heta nî roja îro li dijî gelê Kurd berdewam dike. Lê belê pirsgirêka mesela gelê Kurdî ku wata em nê dinêrin wê rojê vû verda jî kûrtir biye. Ne tenê biye îdî mesela li Tirkiye tenê em bêjin li Tirkiye çareser bibe îro pirsgirêk biye pirsgirêka rojhilata navîn û hemû cîhan jî devletê cîhanê jî meheta bi vê pirsgirêkê neîdî. Ji ber vê yekê jî wek saziyê xwe yekê sibatê heta nî 15 sibatê me meşekî li darxist meşa azadiyê îro jî ev du roja jî rêhevalê me li derva lê Avrupayê parlamenterê Avrupayê jî boy ku bal bigîşîne ser vê Tecrita giran ev Tecrita ku biye îşkenceke giran sistematik li grava İmraliyê pêk tê boy ku bal bigîşînin û agahî bigirin herin evî jî parve bikin yanî piştgiriya gelê Kurd bikin û boy ku Tecrit werekê naçizî kar û xevatê xwe bikin du roje virin saziya mafê mirova ÖHD HDK, DBP, DEM, Partiya DEM, DTK vana jî hevdîtin pêkanîn em boy kedû emega wan hatina wan spasiyê xwe pêşkeş dikin. Mafê axaftinê ez ê bidim rêhevalê xwe mêvanê xwe careke din xêratina wan em dixwazin. Thank you. Okay, first of all, we want to thank the People's Equality and Democracy Party for their invitation and generous welcome to Istanbul. Öncelikle Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi'ne davetleri ve hizmet karşılamalarından dolayı kendilerine teşekkür ederiz. We parliamentarians and representative parties from Europe had the honor to meet the lawyers of Abdullah Öcalan and human rights NGOs of Turkey, such as Human Rights Association, the Lawyers for Freedom Association, the People's Democratic Congress, and the Justice Watch of the Kurdish Mothers. Biz Avrupa'daki parlamenterler ve parti temsilcileri olarak Abdullah Öcalan Avukatları ve İnsan Hakları Derneği, Özgürlük için Hukukçular Derneği ve Halkların Demokratik Kongresi gibi Türkiye İnsan Hakları Kurumları ve STK'larıyla ve adalet nöbetindeki Kürt anneleriyle tanışma onuruna eriştik. We want to thank the hard work of those lawyers, the meticulous investigation of all of the associations, and the sharing of the stories of political opponents who have suffered of humiliation, rapes, arbitrary decision regarding conditional releases, social isolation, and bad treatment in the prisons of Turkey. Bu avukatların sıkı çalışmalarına, tüm derneklerin titiz araştırmalarına ve Türkiye cezaevlerinde aşağılamalara, tacizlere, şartlı tahliye, sosyal izolasyon ve kötü muameleye ilişkin keyfi kararlara maruz kalan siyasi muhaliflerin hikayelerini paylaşmalarına teşekkür etmek istiyoruz. We have enough elements to believe that the release of Abdullah Öcalan is the only solution to an effective and consensual peace process with the Kurdish people. Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılmasının Kürt halkıyla etkili ve uzlaşmaya dayalı bir barış sürecine giden tek çözüm olduğuna inanmamız için yeterli unsurlara sahibiz. Each one of us will now return to our countries and be active in our respective parliaments, the European Parliament included, and international organizations. Artık her birimiz kendi ülkelerimize döneceğiz ve Avrupa Parlamentosu dahil olmak üzere kendi parlamentolarımızda ve uluslararası kuruluşlarda aktif olacağız. We will introduce motions, celebrate hearings, and get the matter known by the international public opinion. Önergeler sunacağız,
Duruşmaları takip edeceğiz ve konuyu uluslararası kamuoyuna duyuracağız. We will alert our governments to take the side of peace and democracy in Turkey. Hükümetlerimize Türkiye'de barıştan ve demokrasiden yana olmaları konusunda uyaracağız. The international community must insist on the Turkish state to remind it of its conventional obligations to the Council of Europe, like the Convention for the Prevention of Torture and Inhuman or Degrading Treatment or Punishment, and the Universal Declaration of Human Rights of the United Nations. Uluslararası toplum, işkencenin ve insanlık dışı veya aşağılayıcı muamele veya cezanın önlenmesi sözleşmesi ile Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi gibi Avrupa Konseyi'ne yönelik sözleşme yükümlülüklerini Türkiye Devleti'ne hatırlatılması konusunda ısrarcı olmalıdır. We also need an answer of the CPT about the files introduced by Öcalan's lawyers and requested for a real role in prevention of torture and ill treatments. Öcalan avukatlarının sunduğu dosyalar hakkında CPT'den cevap istiyoruz ve işkence ve kötü muamelenin önlenmesi konusunda gerçek bir rol üstlenmelerini talep ediyoruz. We are impressed and support that the still imprisoned politician Gülten Sanak will run for the local elections in Ankara. Halen tutuklu olan siyasetçilerden Gülten Sanak'ın Ankara'dan yerel seçimlere aday olmasını memnuniyetle karşılıyoruz ve destekliyoruz. Democratic political opposition is not a crime. Their place isn't in prison. Their place is in a democratic society. Demokratik siyasi muhalefet suç değildir. Onların yeri hapishane değil, demokratik toplum. We will be attentive during the next elections for the respect of democratic and safety conditions for all the citizens of Turkey, including the Kurds. Önümüzdeki seçimlerde Kürtler de dahil olmak üzere tüm Türkiye vatandaşlarının demokratik ve güvenlik koşullarına saygı gösterilmesi konusunda dikkatli olacağız. Teşekkürler. Basın açıklaması burada sona ermiştir. Soru var soralım yoksa var basın toplantımız. Ben soracağım. Daha önce de aslında birçok uluslararası delegasyon heyetleri Kürdistan ve Türkiye kentlerine gelerek birçok ziyaret gerçekleştirdi ve ülkelerine döndüklerinde buradaki sorunları gündemleştireceklerinin sözünü verdiler. Aslında birçoğu parlamentolarında da bu sorunları dile getirdi. Fakat bu talepler ve sorunlar aslında çok fazla bir baskı yaratmıyor. Böyle bir mekanizmaya, örneğin CPT üzerinde ciddi bir mekanizma, bir baskı yaratmıyor. Bunun için ne yapılmalı? Yani sizler ne yapacaksınız en azından ciddi bir baskı unsuru olarak? In previous terms, the different delegations have already visited the same reason, and so they were carried out this agenda to their parliaments and the international organizations like the CPT. But until today, the expected effects have not been realized. How can we change it? How can we realize consider this issue? So, all of us have representatives in the Council of Europe. We have different parliamentarians working in the Council of Europe. So we will work with them for them to make pressure in the General Assembly of the Council of Europe, but also in all the bodies that work for the Council of Europe, which is the Forum of the Youth, for example. We will insist on that, and also at the Committee of Ministers and the Human Rights Court. We will be working in the corridors and in the Assembly with everybody so that we put pressure on CPT to fulfill its role, because its role is about prevention of torture. And we know that torture exists in Turkish prisons. So not only they should answer, of course, to the files that they get from the lawyers, but also they need to be much more proactive on preventing torture everywhere, and especially in Turkey. Avrupa Konseyi'nde hepimizin bağları var, orada temsiliyetleri var ve Avrupa Konseyi üzerinden
gerekli baskıların kurulması için elimizden geleni yapacağız. Aynı zamanda buradaki ilişkiler üzerinden CPT'de gerekli adımlar atılması için, adım atmaya zorlanmaları için biz buradan gerekli girişimleri yapmaya devam edeceğiz. Teşekkürler. Tamam. Thank you very much.